fall in the deep. And I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. Joder, subimos a este trencito, pero ¿a dónde mierda irá? Escucha, Mar, hay gilipollas hablando en la radio. Oigan, ¿por qué chucha se meten a mi trencito, chuchu? Tendrán que pagarme por el viaje, los botaré a patadas. Además, hoy es su día de suerte, ya que me dirijo a una base militar que nos sacará de aquí, así que vengan adelante en la locomotora que estoy cagando 5 kilos de pura mierda. Los espero, capullos. Lo único que escuché es que está cagando. ¿Hace cuánto que no te limpias las orejas, cochino de mierda? Hace 5 años. Ah, me hago el muerto como un perrito por la asquerosidad de Zim. Esperen, no, ¿en qué mierda me convertí? Ahora eres el gnomo capibara y bailarás la emotisa insana. Ah, pero yo no juego Free Fire, ya que yo sí soy hombre. Tengamos cuidado de que nos saquemos la chucha, bojada. Me saco la chucha. Jajaja, ja, ja, pobrecita, y justo yo decía que tengan cuidado. ¡Ay, mierda, la gumer! Espero que haya una puerta más adelante para que reviva mi saca locro. Quizás no, este tren parece de quinta. Este tren será de quinta, pero la violada que les daremos será de primera, muajajajaja. Dejen de tocarme la tula. No tiene nada ahí abajo, guajada. Los trenes en movimiento me ponen más cachonda. Retrocede, pelado de mierda y ácido. La voy a matar, pendejo. Bien, me curo mientras acaba el ácido. Jajajaja, huevadas haces. Oigan. Y el gnomo capibara estaba con nosotros. Ah, creo que luego de la explosión del boomer se me resbaló de las manos. Mierda, ya sabía que ese gnomo pendejo no iba a durar nada en un lugar como este. ¿Qué hace ese jockey parado como pichula? Saliendo de este vagón hay más zombies. Sas, escopetazo en el brazo. Gracias por volarle la mano a Roberto, ahora ya no tocará a mi hermana Guadalajara. Solicito aterrizaje de emergencia. Me distraje por ver a ese avión que se hará mierda por el bosque. No me gustaría ser un pasajero en ese avión. ¡Meta en mano! No, mi novia. Jejeje, maté al boomer, tira chele de lejos. Yo también al smoker pastrulo. Zombies como cancha en este vagón que parece una área médica. Salgan de este vagón que haremos la fiesta factory. Tú no cachas, colega. Unas píldoras. Ruó una radio de nuevo. Un zombie entró a la locomotora. Ay, Dios. Me mordió justo en la punta de la polla. Ahora me siento más débil que un equipo peruano en las Libertadores. Rápido, vengan adelante. Ya revivió la que les revientan los anos. A nosotros no, solo a Marcos. Volvió su capibara. ¿Qué gnomo, tú también te caíste? No, ese francesquito tiene carga derretida en las manos y me resbalé. Solo es un poco de mantequilla de mi desayuno, ya que como no tenía cuchillo lo saqué con los dedos. Pero qué asqueroso de miércoles. Ñam ñam, pero qué rico estaba mi pan con mantequilla. Mierda, no hables de comida que se me antoja comer cualquier huevada. Pues cómete un zombi podrido. Tampoco quiero intoxicarme, XD. Un toque, el gnomo se me metió en el poto. Aquí está. Llegamos a la locomotora. ¡Qué mierda! Allá. Puto.
Ahora sí les partiré la madre, se demoran un montón y por su culpa ya me convertí en esta mierda. Guau, váyanse para atrás y disparen. Recargo mi arma, y la fruta madre, no podemos retroceder más. No, sin de mierda, me reventó de un escopetazo en el pocto, no va a... Jajajajaja, gracias Tim, por estar pasado a mierda pude violar a uno, no mierda, mataron al único conductor, ahora chocarán por pendejos. Bien, yo le pude quitar mucho a distancia, muajajaja. Fin de mierda, encima que tumbas a Francesquito te pones a mover las caderas. Vámonos de fiesta, Factory, pero lleva mucho botiquín. Vuela alto Francesquito al que le rompieron el botito. Ya vamos Chetugnomo, que tenemos que parar el tren antes que se haga mierda. La fruta madre, ¿y alguien sabe cómo parar un tren? No, pero yo digo que pongamos al gnomo capibara adelante para que lo aplasten y quizás baje de velocidad. Pendeja. Uah, esta cabina huele a doctero, a free frayero, a jugador de Genshin Impact, y a jugador de League of Legends, en pocas palabras a mierda. Marcos, para el tren por favor, que adelante hay un camión cisterna. Tengamos fe en el muelón. Chicos, dinos. Solo sé que ya cagamos, no sé ni una mierda. No. Mierda, creo que Marcos mejor debió usar sus muelas de acero para pararlo. Aguanta. Se murió. Mi cabecita y mis muelitas. Me quemo. Yo por suerte cuando salí volando a la mierda puse al gnomo en mi poto y caí sentado. A los pedazos de cacas mal pisadas. Si hay sobrevivientes por ahí, vengan a nuestra base militar. Tenemos un avión a punto de salir. Oh sí, perfecto. Acierto, al principio el conductor del tren dijo que iba a esa base de mierda. Qué suerte, un botiquín en medio de este caos. Gracias Mili por revivirme. Joder, yo no merecía morir en esa parte, maldito sim hijo de fruta. Perdón, es que no activé el modo sabrosura XD. Ah, oigan, ni cómo rayos llegaremos a esa base si estamos en medio del bosque de los chotos. Encontremos algo que nos pueda servir. Piensa positivo, pues no mo pedorro. Ya, pero no me digas pedorro, mira que ahorita me suelto uno en tu cara. ¡Qué buen día, Weberto! Ay mierda, no creaste al colega con una capibara guajada. ¿Para qué se mete XD? Mierda, ¿cómo hacemos ahora? No tenemos camino y solo hay esta agua cochina. Tengo una idea. Construyamos una balsa de madera con los troncos, consigan uno rápido. Ya llevo uno con la pelada. También tengo uno. A ver, construyamos juntos. Oh, nos quedó. ¡Excelente! Hay que darle mucho mérito al gnomo capibara que nos sirvió de martillo. Mi cabeza me está doliendo mucho, mínimo merezco un premio por servir de algo. Si es que no te caes de la balsa durante todo el camino, te daremos tu premio, gnomo. Os hijo de... ya es un trato. Oigan, estuve observando el agua hace rato, y aparte de cochino se siente raro. Ay mierda, vienen los zombies a romper nuestra balsa. Jajajaja, Weberto, estos pendejos están cruzando en nuestro río de vaselina, hay que hacer mierda a su balsa y que mueran ahogados. Perfecto colega, y llego con toda la gente adicta a la vaselina guajada. Con razón, se notaba muy raro para ser solo agua cochina. En fin, protejan cada lado de la balsa, que no quiero caer en esa mierda. Vamos papito, no te resistas a la vaselina. Cuando lo pruebes siempre querrás estar en ella. Carajo, no toquen mis sensuales piernas. Sensual la mamá del colega Bojala. Oigan capullos, este río de vaselina yo creo que se formó por el ciclón Yaku XD. Deja de fumar pedo de cignomo. Más bien ojalá el ciclón Yaku pase por tu casa. Oye, no, si eso pasa por mi casa, mis dos calaminas no podrán aguantar ni una mierda. De cualquier forma, espero que los que verdaderamente hayan perdido mucho por eso se recuperen. La madre naturaleza puede ser muy cruel, pipipipi. Y la mamá del gnomo es una fruta. Confirmo, guajada.
Vamos muchachos, sigamos jodiendo que todavía no hemos hecho nada a esa balsa del orto. Pero ¿cómo vamos a hacer algo si apenas tocamos la balsa y ya nos parten la chucha? No, jajajaja, estamos tan bien posicionados que hasta Milly se puede quedar a FK tranquilamente. No estoy a FK, sino que apenas subimos a esta huevada y se me puso oscuro todo. Así que no voy a disparar porque imagínate que les caiga en la polla a ustedes. Está bien, entonces yo estaré el doble de atento porque estás a mi costado. Sí, por favor. ¡Vaselina, vaselina, vaselina! Pucha, ahora que lo pienso también debimos hacer remos, esta huevada no avanza nada como mi meta de bits en los directos. Eso es, por barbosa. Sube mierda a estás madera de mierda. Quiero esta balsa para jugar a los piratas. Jajaja, tremendos zombies viejos si quieren jugar a los piratitas, jajajaja. Y tú tremendo feo de mierda y quiero una flaca rica, jajajaja. Te cagué, guaja, guaja, guajada, guajada, pero qué mal nacido. ¿Quién me disparó? Sentí una bala en el asterisco. Fue Finn. Qué muelas tan mentirosas, yo no hice nada. Jajajaja, lo siento, XD. Hueberto, ya llegarán a la orilla, vamos a Zalgor. Ya me morí ahogado en vaselina, No hay más zombies, eso significa que ya llegamos, mojada. Gracias por curarme, CPP. De nada, tienes que estar lista para lo que nos falta todavía. Al final esta balsa fue buena idea, y aguantó más que el Titanic, mojada. Ahora sí ya no veo todo oscuro, urumuuu. Esperen, el gnomo se cayó, lo voy a subir a me tapa el hueco, no puede ser. Vaselina para Manuel. Me ahogo. El jorobas dispara. Mierda, pero a mí no, zin pajero. Ahora hago un baile excitador. Mierda, ese Francesquito ya se va muriendo dos veces, y bueno, el gnomo que se joda. Es que ese capullo seguía con mantequillas en las manos y se le ocurre agarrarme. No, ya luego lo invocas Mar para seguir jodiéndolo. Esta debe ser la base militar pasado a consoladores, pero es muy grande. ¿Dónde estará el rescate? En mi ano. No, mentira, XD, debe estar más adelante, por allá veo como un túnel. Primero matemos a estos metemanos, zas zas. Mi manita jala ganzo, soy el este es el túnel. ¡Manuela! Muere Jeropa. Dame un besito. Porquería de ácido nos hace perder segundos valiosos. Falté yo, papitos. Bien, atravesemos el túnel que no quiero que nos dejen como cacas. Mierda, Hueberto, ese muelón vino a nuestro túnel de pachangas. Me reventó la polla. Mueran mierda y dejen de hacer pachangas. Ya está limpiecito como tu potito. Aguanta, aquí hay más todavía, prueben un poco de mis balas con sabrosura. Tu sabrosura me la pela. Perdonen, yo no vine a la pachanga, yo vine para salvarme del ciclón Yakuma. Y esa puerta, no me digan que alarma, no. Pues está brillando, así que debe ser. Falsa alarma, capullos. Qué suerte, una horda hubiera sido muy pendejo aquí. Miren, ya revivió el weón de Francesquito. Está arriba, vamos a sacarlo y ojalá no se muera de nuevo. Ay mierda, no hay papel para limpiarme la caca. No. A su madre, échate perfume en el ano. Lo hicimos, aquí está el avión. Sí. Oye, si el rescate ya podemos irnos juntitos. Oye, ¿por qué sacas al gnomo? Lo hubieras dejado en el río de vaselina. Estoy de acuerdo, ahora que invocaste al gnomo ahorita pasa algo malo. Oye, pero yo no soy salado, mierda. Oigan, amorfos, tenemos un problema. Ya estaba todo bien, hasta que invocaron a esa capibarra salado. Ya ves, se los dije, gnomo salado de mierda. Lo bueno es que llegaron a tiempo. Tenemos muchas provisiones ricolinas, pero lo malo es que he tenido problemas con la rampa de mierda. Así que por favor les pido paciencia. Recorreré toda la pista y luego curaré la huevada. Perfecto. Pero igual gnomo salado. Chúpalo, Jimuru. Con este baile seduzco a los hombres. Mierda, ya sonó la música cachonda de finales, ahora seguro se vendrá toda la mierda. Y el gnomo ya se está haciendo el muerto para que no lo violen. No me hago el muerto, estoy haciendo una emotiza insana.
Tamara Marcos, no bailes que ahorita te sales fuera de la rampa. Jajaja, es que no sé qué mierda hacer mientras esperamos, y parece que no vendrán los zombies. Sigue bailando para mi jijijijiji. Ahí te muevo todo mi cuerpo caribeño xddd. Oh, me vengo. Pucha, qué feo baile de mierda, yo lo haría mucho mejor, pero como soy una capibara no puedo pararme en dos patas. Ya no, cuando vuelvas a la normalidad le bailas así en el cuarto del tank. Ah, pero porque siempre quieren que yo termine en el cuarto del tank, no. Es para que sientas lo que siente tu mamá, ya que ella para siempre en el cuarto del tank, guajajaja. Mierda, no respetan ni a mi mami. Disparé, ya vino la hora de amor, guajajaja. Hola, papi rica. Hostia, que salieron de esa puerta. Hueberto, esos pendejos se quieren ir en el avión, hay que violarlos y subir nosotros, muajajaja. De acuerdo, colega, siempre he querido subir a un avión de primera clase, muajajaja. Pero esa mierda no es de primera clase, mira, hasta tiene una rampa colgando que está pasado a mi poco. Igual quiero viajar y a tu vieja violar, muajajaja. Me la sudas. Hay que empujarlos a todos esos zombies de mierda que quieren subir a la rampa, y no aguantará mucho peso. ¿Acaso nos estás diciendo batones? Ya verás, mierda. Estoy viendo adelante y no viene ninguno, solo atrás del avión, así que ustedes pueden solitos. Pero al menos ayuda a empujar, guajada. Pero mejor que ni se mueva, ya que podemos darle un balazo excitante XD. Sí, por eso, y peor Zim, que es más pajero que todo, si ya me disparó a mi diafranchesquito. Al que le rompieron el potito, jijijiji. Entonces déjame que te rompa el poto XD, rápido que estoy cachondo. Ustedes no, mierda, no quiero que me contagien con miles de enfermedades. Pero yo solo tengo la enfermedad de la tula creciente, guajajaja. Jajajaja, sigan acercándose que los recibiré a palazos, muajajajaja. Mierda, con esa pala que tienes había enterrado a mi perro, devuélvemelo, es el único recuerdo que tengo. Mira ese gnomo capibara como observa todo como pendejo XD. Es que me aburrió hacerme el muerto XD, mejor veo como todos los zombies se hacen mierda, guajajajaja, así me parto de risa. Guau, alguien que me ayude mientras disparo con mi pistolita. Pero lo levanto de las muelas, empujen a los deformados. Dicen almuelitas, Marcos, dame tus dientes y debajo de la almohada encontraré $1,000,000, ey. Está cagada esa zombie, bueno, ahora si no me dejaré tumbar, me descuidé, pipipipi. Carajo, me está salpicando sangre de zombie y apesta pedos podridos de Zim. Esa capibara está muy liso, hay que cocinarlo y hacerlo estofado. ¿Estofado de capibara? Pucha, qué asco, prefiero comer caca de caballo, con un poquito de sal sabe mejor. Ahora cambio de lugar contigo, Mar, es mi turno de dar sabrosura a los zombies. Vale, además me ando quedando sin munición. Bien, sigan manteniéndose agachados, ya que soy la única que tiene más munición. Vale, nosotros puro palos como los machos. Hueberto, ahora han armado una buena defensa en la rampa, ¿qué hacemos todos? Pues mete mano a lo desesperado, colega, que es la única huevada que sabemos hacer, guajada. La sabrosura. Me bañaron de mierda, no me toquen zombies. Otra boomer muere. Sas guitarrazo a estos deformes. Esa pelada me arrecha. A ver, creo que te ayudo empujando. Yo también, XD. Sorpresa, papitos bien chulos, ahora venimos por otro lado, XD. Colega, que se arme la orgía, guajada. Ay no, mierda, está doblando el piloto. Maldito piloto, nos cagó. Era necesario, ya que no había más camino, cagullos de mierda. Ya te ayudé, Zim, párchate esa pelada rápido. Sí, al toque lo hago. Joder, ya no puedo aguantar, me rompen el potito. Gastaré mis últimas balas, es todo o nada. Tranquilo, Franchecho, hoy no saldrás abiertazo. Yo creo que quería que se la partan. Oh, sí. Bien, ya puedo subir esta mierda. Y con todas las provisiones, podemos hacer la fiesta factores y... You are so heartless, hey, you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, hey, you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in the deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing. So don't.
Espero que les haya gustado el vídeo, fue una campañita de un solo capítulo pero muy buena, y además algo larguito XD. Recuerda dejar tu suculento like, suscríbete si eres nuevo, y activa la campanita de notificaciones, y suscríbete al segundo canal donde subo mucho lefcito. También sígueme en Twitch, estoy haciendo directos por ahí casi todos los días, ven a pasarle chévere con nuestra comunidad, y de paso me ayudas a seguir creciendo. Y también sígueme mi página de Facebook para estar al tanto de cualquier cosita del canal. Y si juegas Fortnite, te agradecería si usaras mi código en la tienda, ya lo saben, código Muelitas en la tienda de Fortnite, y no olvides mandar tus dobles capturas a mi página para colocarlos en los vídeos que suba de Fortnite. Gracias a los nuevos miembros y que renovaron, Alejandro Santana, Metamorfosis de Nivel Exquisitos que es Mucha Humildad, Degus, y Leswamaru. También gracias a toda la bandita de miembros. Y por último ya saben, no se la jalen, chau causitas.